ini ta skuenta yalel wokol yu'un te jkuxlejalkotik te la awa'botkotik sok te kermanotak. Wokol awal yu'un kuxul Dios te la jkajkotik xan te sk'ajk'alel te yorajil te ya xtalonkotik ta atojol, te ya xnojpionkotik ta atojol ta skuenta yalel wokol. Ta sk'ayotajel te ach'ulbijile, ya xjajchonkotik ta ich'el ta muk' te ach'ulbijile. Pero te bin ya jk'ambatkotik kuxul Dios te ya me alok'es bahel spisil te bintik ma xtuun te ay ta jkuxlejalkotike. Spisil chopol, spisil bintik ma lekuk, spisil bintik ijlubtik sba te la jpaskotik talel ta k'ax talel te k'ajk'al ajk'abale. Ch'aybotik me ta awo'tan, ma me xana'olamabonixkotik kuxul Dios. Ak'bonkotik talel te yutsil awo'tane, te sk'uxul awo'tane. Tupbonkotik spisil te bintik ma xtuun te la jpaskotike sok te bin la jkilkotike Kajwal, teme ay bin la jpikkotik te ijlubtik sba ta atojole, pasbotkotik me perdón kuxul Dios. Yu'un k'alal ya jk'ayojtayatkotik, k'alal ya kich'atkotik ta muk', sumetuk me ya xk'ot ta atojol te awich'ojibal ta muk' te ya jpasbotkotike Kajwal. Ja' jk'optik ta atojol iche, Padre amado. En el nombre de Jesús rogamos una vez más que tengas de nosotros misericordia. Rogamos, Padre amado, que tengas, Padre amado, misericordia, Señor, y que nos perdones de todo pecado, nos limpies de todo pecado, de toda contaminación que cada uno de los que ya estamos presentes pudimos habernos contagiado allá en el mundo, Señor. Reconocemos que nos expusimos en muchas ocasiones, viendo cosas, diciendo cosas, imaginándonos cosas no agradables delante de ti. Tú conoces todo nuestro diario vivir, es por ello que te pedimos y te rogamos que tengas de nosotros misericordia, papito. Por favor, te lo rogamos en el nombre de Jesús. Para que a la hora de presentar nuestra ofrenda de alabanza, ofrenda de labios, de palmas, de danza, para que a la hora de presentarnos delante de ti, Señor Dios, no tenga el enemigo de qué acusarnos. En el nombre de Jesús lo estamos pidiendo, Padre. Purifícanos, restáuranos, límpianos, Señor. Quita toda distracción, quita todo cansancio, toda debilidad que pueda haber en la vida de cada uno de nosotros. Así como también te ruego, Padre, si alguno de mis hermanos que ya están presentes o los que estarán escuchándonos a través de la radio y de las redes sociales, si alguno está postrado, si alguno está sufriendo, si alguno tiene alguna enfermedad en el cuerpo por el cual está gimiendo de dolor, Señor, en el nombre de Jesús te rogamos desde ya que tú eres el poderoso, que tú eres nuestro sanador, que pongas tu mano sobre cada cuerpo, cada vida, Señor, para que esa alma, para que esa vida, para que ese hermano, hermana, Señor, pueda recuperar su salud y que pronto regrese a tus pies a cantarte y alabarte, Señor, aquí en casa, juntamente con nosotros. En el nombre de Jesús lo estamos pidiendo, Padre. Bendice a mis hermanos jóvenes en la alabanza, Señor. Bendice a tus hijos, bendice a tus hijas, Señor. Úsalos a cada uno, Padre, como un vaso, Señor. Permítanos llegar delante de ti con los cánticos que se entonarán en estos momentos. Permítanos tocar tu corazón y que puedas derramar tu gracia, tu gloria en el nombre de Jesús, llenando esta casa, llenándonos a todos los que estamos aquí, Padre, y los que están por llegar en el nombre de Jesús. Bendecimos, Padre, la vida de nuestro amado apóstol. Bendecimos, Padre, la vida de nuestro amado pastor. Bendecimos, Padre amado, el tiempo que nos permitiste estar bajo cobertura, Señor. Gracias por todo ello. Gracias, Padre, Hijo, Espíritu Santo, por ese amor tan grande que tienes y que has tenido con esta iglesia, Señor, y que permitiste que un día estuviese bajo los cinco ministerios, Señor. Y muchas gracias por todo ello. Y te rogamos que nos hables hoy. K'oponawonkotik ja' k'ajk'al ini, kuxul Dios. Chajpamon te jchikinkotike, te ko'tankotik, te jpensarkotike, a'bonkotik jp'aluk k'op te yakuk spasonkotik bendecir. Kajwal Jesús, ja' jk'optik ta atojol, jich jtat. Ja'at nax muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Gracias, Padre, gracias, Hijo, y gracias, maravilloso Espíritu de Dios. Amén, amén y amén. Teme ya jmajk'abtik ta ich'el ta muk' sbijil Kajwaltik, amados hermanos. Gracias. Señor es mi refrigerio. Aleluya. El Señor es mi luz, mi ley, me hace vibrar, me hace vibrar de gozo. El que guía mis pasos, el que siente sus brazos, el tambor de los cielos. La voz de mi amado se oye ya, la voz de mi amado se oye ya, ya viene saltando sobre los montes y collados, ya viene saltando sobre los montes y collados. Mi amado me habló y me dijo: levántate, amada mía, hermosa mía, y ven. He aquí ha pasado el invierno, se ha marchado la lluvia, se fue. Han buscado las flores del campo, el tiempo de la